Gracias, muy amable. Aquí tenemos al sacristán en los timbales, el hijo de Cristo Cantón. A ver, señor, todavía iza la bandera del Paraguay. Otra canchita de fresca. Preguntamos una vez más, todavía iza la bandera del Paraguay. Oiga, Diana, Diana, preguntamos, señor, todavía la pizza, y él ahí está la 4 años, ahí de vez en cuando, ahí de vez en cuando, ahí de vez en cuando, ahí de vez en cuando. Un señor me preguntaba a don Hipólito, todavía la pizza de los planes de mercado. Le preguntamos una vez, don Hipólito, iza la bandera del Paraguay en la plaza de los planes. Se preguntaba una vez más, iza la bandera del Paraguay. Señora, la risa, y él le respondió, ahí de vez en cuando, ahí de vez en cuando, ahí de vez en cuando, ahí de vez en cuando.
llega.